Хьайгара Дела реза воцу хӀума а делла, къинойн мохь базбелла, Дала суна гечдийр дац, сан къинош дукха ду, соьх Дала къинхетам бийр бац аьлла Делаца кхоллалуш йолу ойла, хаалахь, ахь латийначу къинойл доккха дуй. ХӀай сан лай, стигала барамехь лекха а, латта даржар барамехь дукха а долуш къинош летийна шеца накъост ца веш, ша цхьаъ варца дог тешийна а волуш хьо шена дуьхьал веача, хьуна гечдийр ма дара ша боху-кх вайга Дала, сан лераме ваша, лераме йиша. Делан къинхетам барам боккха бу хьуна. Хьо къинхетаме волчу Делан лай вуй хаалахь. Керстаналли чохь волчунна а дуьненахь рицкъ шен хенан дӀакхачош волчу Дала, ша цхьаъ веш, элча бакъвеш, я Рабби бохуш, бӀаьрг боьлхуш, шегара ледарло елча, шега кхойкхуш волу лай къематдийнахь холчухӀоттор ву аьлла йолу ойла, Деле гечдар деха дезаш къа дуй хаалахь. Бакъду, Делан къинхетамах Ӏеха а лой, Ӏесаллин тӀехь ма вазалахь. Ӏесалли чохь волуш валар, и ирча ду хьуна. Далла дукха дезарг, хьо дохкох валар ду хьуна.